Okay, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn diaal ni ti naath diaal. Oh, sorry. Tɛmɛ cä kui̱ tueny. Nɛy ti naath diaal, Junubin diaal kɔn la liŋ kä Nuer.TV, cɛ yɛn diaal ner kä cɛ yɛ nyuɔɔr kɛ cäŋ 16 kä pay 5. Ruɔ̱n 2026. Bia raar kɛ mal. An liɛmä yɛn diaal ɣöö jɛn luaŋä kɔ bia message mɛ bia share kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö ɣän tɛkɛ ti luɔ̱c jɔw kä ruacni tëë pan. Nɛrɛ nɛy diaal kɔn guɛy ŋä kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Africa muɔ̱ɔ̱ndan gɔaa. An nɛrɛ nɛy diaal kɔn guɛy ŋä kä Western world kɛɛliw gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Nɛy te jɛn ɛmɔ nɛy diaal kɔn ci niɛɛn. Ram ɛ bia wä jiök ɛ run cɛ nɛr kɛ malɛ. Nɛy rɛ nɛy ti kɔn ca mal ca ŋun nhial guamɔ. Brother Kor malɛ ci nɛr kɛ mal ma gɔaa dear brother. An man nya yɔw, man nya yɔw ci nɛr kɛ malɛ. Mal mi diɛ lɔŋ mam. Ɣän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän tɛkɛ message mi luɔ̱c jɔk, message ɛmɛ wɛ kä Lou Nuer community ce̱tkɛ mɛ cia liŋ thiaŋ. Thiaŋ tɛkɛ warning mi cä thöp, ciɛ tɛkɛ message mi cä nɔ raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa baŋ respond. Ɛ ji̱ community tin cɔal kɛ Lou Nuer community. Ala ti̱ti̱ te wä lat ti walɛ wäkɛ kä Lou Nuer community. Ala ruac nan bi ruac kɛ ŋä thilɛ kɔn ti niw ti ci bɛ raar. Ti dɔ̱ŋ dee liɛŋ dee go̱r kä kɔn Nuer community kɛɛliw kä nyin kɔn la kɔn ka la ni wän. But ba raar kɔ bä ruac kɛ Lou Nuer community. Before a kan wä ji̱n amɛ ci ŋä tuny waŋ a lual way wä jiɛ yɔ bi bä lɔk. Mi way wä jiɛ yɔ bi bä lɔk kɛ wä jɛn jiɛ gɛ bi wä raan tuny waŋ a lual baŋ gua̱a̱ mi thilɛ mi jiɛ mi ci lɛl kä mi ji̱n lɔa weu, ciɛ ji̱n nuɔr weu. Wec rɔɔdu cu mɛ kuŋan follow. Jɛn lar ji̱ namɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ bi puɔrɛ kan wä nhiam bä i̱ jiök wä gua̱th diaal kɔn ɛ tekɛ ko̱r ti but ji̱ kɛ kɛ lia̱a̱ dho̱ri kɔn naŋ diɔ̱k. Dhɔran kä Greater Pangak, dhɔran rɛy Lɔkä, and dhɔran kä Lajɔt State. Ti ji̱ kɛ cikɛ baak kɛ mal kä cikɛ buɔt kɛ mal, cä ruac kɛ kɛ gua̱thni diaal. Cikɛ baak kɛ mal kä cikɛ buɔt kɛ mal. Jɛn bia naŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl ɛn walɛ, wä dhɔran kɛɛliw mal ji̱kɛ. Ɣän message ɛn ɛmɛ wɛ kä Lou Nuer cikɛ min ca lar yɛ, kä luɔyɛ ni message ɛ thiaŋ luɔyɛ ni jɔw. Ruacɛ kɛ Lou Nuer community. I̱ yɔɔ mi wɛ tɛmɛ wa wä mat thi̱n bä la cum bä lar kɔn kɔn wä rɔ diaal kɔ cikɛ Lou Nuer kä rɔɔdiɛn ti nöŋ kɛ message ni rɛy. Tɛkɛ ni kɔ̱kiɛn di la raan a bäk bɛ report bɛ nöŋ, bɛ go̱r wä jɛn dee na dee ka bä ruac. Ɣän mɛn bä tuɔɔk ni ruacnikä ba tuɔɔk kɛ jɔw wä naan a bä lar yɛn ciɛ mar diaal kɔn la yɛn a guur kä nuɔri diaal. Wä ruac yɛ pan ëëdan ëë liŋ yɛn ɛmɛ lar a gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r Lɔɔkä da̱ŋ rɛw. Kua̱r Lɔɔkä da̱ŋ rɛw ala kua̱r Lɔɔkä min te kä dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi kɛnɛ ram mi te kä South Sudan. Cä ruac kɛ kɛ pan, but ka̱n ce̱tkɛn ka̱n kä mention. Even today cä kɛ bi mention. Kä min cä kɛ bi mention kɛ jɛ, luɔyɛ ni jɔw nan cä wä jiɛ mi la thuɔ̱k kä ti diaal ti kɛnɛ mi la ka̱ydɛ. Ani yɔa bä ruac kɛ ram mi nan a no̱o̱ŋ thuk kɛ jɛn ciɛ tuk de kɔ bɛ nɛmɛ bɛ no̱o̱ŋ kä bɛ lat. Kä bä lui̱k nyɔk kɛ thom Nuer community mi cɛ ruëë wi̱i̱dun. Ɛn ɣöö ɣän la nan a lät kɛ ŋä cä cär kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn a kɔn dee no̱o̱ŋ ti̱ti̱ ba nyɔk kɛ thop a yɔɔ kɛ thok dä kɛ min luɔyɛ jɔw. Ruac luɔyɛ jɔw kɛ ruac ɛ cia liŋ thiaŋ ɛn ciɛ maari diaal ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ kua̱r Nuäär ti ca kuany. Kä state ni kɔn da̱ŋ ŋuan ti naŋ kɛ yio̱w ɛ kɛn ti wa gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat kɔn. Wa kä kɔɔkɛn ciɛ wä kɛ ruac kɛ kɛ köp ba kɔ siath bikɛ wa ji̱ kumɛ SPLA-IG. Min te piny wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tëë ca Lou Nuer mention rɛydiɛn ɛ ɣöö tëë kɛ kuäär Lɔɔkä mi ca ja̱. I̱ cɛ wä kä Nairobi. An tämɛ jɛn i̱ ja duɔ̱ɔ̱l kɛ ni ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lou Nuer community ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ Lou Nuer bɛ kɛ wä riet kä party mi tëë thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn ruac ɛ dan ɛ ca no̱o̱ŋä. Ram ɛmɛ no̱o̱ŋ ruac ɛmɛ cɛ riet da̱ŋ rɛw cɛ kä no̱o̱ŋ. Kɛ nhiam kɔn jiɔn ɛŋä ɣöö tëëkɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi ca tuɔ̱c mi la pua̱t kɛn ciaŋ. Tëëkɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi la pua̱t kɛn ciaŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nairobi kä bul ɛmɔ tämɛ tëë ti ji̱ ri lat kɛ thi̱n. Tɔ ji̱ ri lat kɛ thi̱n tɔ a culture mɔ la wä ni dholi nyiet thi̱n kɛnɛ dholi dhɔli. Cäŋ a jiö jɛn puɔ̱ny ti lat kɛ thi̱n ɛn tämɛ kɛn dholi nyiet diaal la wä dholi dhɔli luɔ̱ny ni rɔ̱diɛn kɛ. Cäŋ a jiö namɔ go̱o̱rɛ jɛ biɛ lat kɔ bi man ni nyiet ɛ kulɛ liŋ. Cua jɛ ruɔy. Ɣän cua jɛ ruɔy. Cua biɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ba thara ba kɔn go̱o̱r rɛw däk ɛ duŋ gan Lɔɔkä tëë ca accuse pan. Ba kä yɛ yɛn nuɔrä diaal ɣöö jɛ wee ca lat ɛ dho̱l ɛ dan ciɛ ram ɛ dan ɛ cieŋ ɛ nöŋ mi thiec a kac. Thilɛ gaat Lɔɔkä da̱ŋ rɛw ti jiɛc ti ci wä kä community. Ɣöö kɛn wa gaat kɔn ɛ cɔal kɛ youth community wa kä jiök kɛn ɣöö ca kɔn mɔ yio̱k ɛ banɛ rɔ mat kä party SPLA-IG. Pa̱a̱n ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tin kɔn i̱ cɔal kɛ SPLA-IO kɛnɛ party SPLA-IG kɛ kɛ nyin kɔn kɔn Junubin. Mi luni ɣöö mi la lar kɛ jɛ tɛk kɛ ram mi ci thiac, ram mi la thiac, ram mi tekɛ party dɛ mi kɛ kuäär thi̱n. Ci ram rɔɔdɛ la pär kɛ mi thiac ɛ lɔrä baaŋ ɛ bɛ wä kä party. Mi cieŋ ni niɛn i̱ di kɔn kuɛ lɔ join kuec kɛ jɛ kɛn. Ma la lar kɛ jɛ ci raan cɛ thiac, ci raan dee thiac rɛy duëëlɛ, ala wä bɛ jiɛn thaak duëël wee thuk duëël bɛ wee cɛ thiac, ciɛ jiɛn thiac ɛn ɛmɔ. Tëëkɛ ni ti dee kam yio̱w bä ti dee jiɛɛn kä party ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ SPLA-IO kɛnɛ SPLA-IG ti dee na dee kɔ kɔɔkɛn. Kɛ wä kɛn ni ti tekɛ ciöt kä tekɛ kɛ kuääri kä kɛn party ni da̱ŋ rɛw. Kɛn ni ti rɔ jɛ la nan la lat kɛn ɛmɔ mi luni kɛ community mi nyuurɛ la wä jɛn ɛ community. Tɛ piny nɛn ni diaal tin kɔn kula kua̱r party ni da̱ŋ rɛw. Ci raan ɛ dee lar ɛ wä cä thiac thaak duël wee thuk duël. Ni ɛn gua̱a̱th nan kuɛ lɛ thia̱a̱c thi̱n thilɛ ram mi bä nyin ni jɛ pi̱n thi̱n kä gua̱a̱th wee thi̱n thilɛ ram mi wä ni jɛ thi̱n kä jɛ. Ala nɛ mɛ thilɛ jɛ kä jɛ nɛ dan ɛ kui̱ yɛn ala nɛn pan ka̱n ciön ɛn ti̱ti̱ ka̱n kɛ ka̱n bä raar kɛ Nuer community bä yɛ bä jiök ɣöö ci Lɔw thia̱a̱c. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä la thia̱a̱c raan kɛ wä tɛk kɛ gua̱a̱mɛ jɛ yɛ thi̱n kä tɛk gua̱a̱mɛ wee thi̱n kɛ nɛy tɛk kɔn tɛk ca accuse ram mɛ. Jɛn ɛ lar ɛ jɛ mɛ jiö dhɔl ɛ ɣöö dhɔl bia raar. Kä go̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋäc in bä kɛ ɣöö ɣän cä te rɛy wec kä Africa kɛ ta̱a̱ ɣɛ wal. Cä te kɛɛl kɛ yɛ mi ca ŋä ka message ɛmɛ. Ɛ message mi go̱o̱rɛ idɛ guey kɛ ɣöö la tɛk kɔn ɛ cɛ la tɛk tha̱a̱ŋkiɛn ɛ bä nuth. Kä min bä nuth ni kɛ ɣöö ci di̱t käny kä ŋä. Duŋ mi kään di̱t lɔ kä ben kä ŋä kɛ pɛth. Dee kä lan ni kɛn diaal dee yɛ la̱r yɛn ni kɛ li̱w yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö jɛn cɛ tuɔɔkdi lakin ca ŋä jiɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö a rɔ yɛ la̱r i̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi wee wä tuɔɔn wä gua̱n ka yɛ bi expose cu ilat kɛ ɣöö bi community rɔ wä näk kärɔ. Dee jɛ expose kä dee jɛ la̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw kɛ ɣöö jɛn mi̱th kɛ ciö lɔɔkä ram. Jäl ɛ kam ni nɛɛni da̱a̱r ɔ mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ɛ jɛ ram nan kun a la päth. Jɛ yɛ kä a ji̱ kä wee kä a i̱ ɣöö jɛ yɛ kä a ji̱ kä wee kä a i̱ ɣöö. Again mi tɛk kɛ ram mi cɛ nyiir la go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ciötdɛ bɛ ka̱m raan kɛ ɣöö ba ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ latdɛ mɔ kɔn mi te kɔn röl inɛn kɔ̱kiɛn ca culture ca lɛp. Mi tɛk kɛ ram mi luäŋ latdɛ kä gaat kɔn ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r derɛ gaat tin kɔn kuec kɛ culture dan derɛ kɛ ŋi̱eec ciɛ duer. An ci di̱t a ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th nan waat ti jiɛ wakä la̱t thi̱n ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö dhɔr nan te kɔn ti rɛy dho̱r diaal kɔn te kɔn thi̱n in ruɔl ka wa̱i̱ nɛmɛ nɛy ti ca rial kä kɛn ciɛ kɛ kɛ kɔr run nan rɛw te ci wä jɔl a nɛn jɛ kɛ Australia. La gaat ɛ gɛr kɛ manikiɛn kɛn ɛ gua̱nikiɛn ba kɛ naŋ kä culture tɛkɛ cieŋ mi la rɛl kɛ kä la culture dee kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci culture dan cɛ bi ruëëc. Bi gaat kɔn bikɛ loc rɛy leni tin kɔn te thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ca bamni. Kɛ da̱ŋ nɛn i̱ ci da̱k ɣöö kɛ thil kä mi cam kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn cɔal kɛ ca bamni ŋa̱r kɛ community dan ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r kɛn kä ca yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ thuk nɛn i̱ kɔ̱kiɛn ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r kɛ thuk kɛ kɔn nɛy ti kɔn te kä media. Kɛ ɣöö mi ci gatdɛ nɛn ɛ ɣöö nɔmɔ lät kɛ jɛ gat mi la ri̱cdɛ kä cä jɛ lät bɛ go̱r bɛ gatdɛ mɔ bɛ wä campaign. Mi kuäl i̱ juɔ̱n i̱ yɛ wä bä yɛ bä luee ba den kä tɛm bä la̱r yɛ bɛ go̱r wä bɛ gatdɛ mɔ bɛ wä campaign mi cɛ kulɛ campaign bɛ bikɛ kulɛ pa̱a̱r kɛnɛ gatdɛ mɔ. Mi cɛ mi la̱t kɛ ram mɔ mi cɛ jɛ luäŋ kɛ lät bɛ go̱r bɛ ram mɔ bɛ wä campaign mi yɛ la̱r nɛ mɛ. Community ɛ ko̱l nyuɔ̱r dɔ ji̱ raan cieŋ ɣän nyandɔk luɔth ɛ community nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäc nyandɔk luɔth ɛ community nuɔ̱ɔ̱ri ma la bäk yɛ raar yɛn i̱ tin diaal kɔn la guany yɛ naath kä ma kä la la̱r yɛ yɛ ɣän ciɛ ŋän gua̱n company mi köth naath. La jiö yɛ luɔt akɛ ko̱ kɔn ji̱ media ci nɛ rɔ da̱a̱k tɛn i̱ dee raan bɛ raar. Tɛkɛ mi dee rɛ lat dee la wä jɛn dee raan bɛ moc kɛ buar. But ŋän ciɛ latdä. Latdä ko̱r mi tɛɛrä ni jɛ kɛ jur tin kɔn anäk kɛ community dan jɛ latdä nɔmɔ. Community jɛn ko̱r nyuɔ̱rä ran ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ ɣöö kɛ gaat ti da̱r rɛw ti̱ti̱ tëë kɔn tëë nööŋ kɛ thokdiɛn. Ɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi la̱t kɛ kɛn mëë jiök yɛ ɣöö ɣän cä bi bɛ raar ɛn tämɛ cä bi ruac. Kä jiök dhɔɔl ɣöö ɣän cä bi ruac go̱o̱r nɔ bɛ rɔ tɛt piny ba ŋä la̱r detail i̱ diaal. Go̱o̱r nɔ bɛ rɔ tɛt piny ba ŋä la̱r detail i̱ diaal. Kɛn gaat ti da̱r rɛw ti̱ti̱ ŋa̱c yɛ kɛn rɛy tekädiɛn rɛy gɔ̱rädiɛn ni mëë cieŋ nɛy kä Kenya. Kɛn diaal kɛ gaat ci gɔ̱a̱r kä Nairobi kɛn diaal ŋa̱c ɛ tëkdiɛn. Ni kä kuäär in te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Jubɛ in täämɛ min kääp Lɔw Nueer kä Jubɛ. Kɛn ɛ gat nɔnɔ te kä Nairobi ŋa̱c ɛ tëkdiɛn. Ŋa̱c jɛ wä gat dɛmɛ dee ŋu lɛl kä ŋa̱c jɛ wä gat dɛmɛ cɛ nɛmɛ cɛ dee lɛl. Jɛ ri̱th ɛn ɛ kualɛ jiön ɛ jɛ thiaŋ kä jiön ɛ gaari wä yɛn ɛ mɔc ɛŋä kɛ message mi ber clear kɔ bä ben kä Nuer community ko̱r ram ɛ go̱r ɛ dee expose. Mi ŋa̱rä kɛ community ala go̱rɛ jɛ wä dee ciöt gan community tin kɔn ala future leaders. Dee kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ nyirɛ kɛ kɛ. Ciɛ ŋa̱r ram kɛl mi tin gua̱a̱mɛ kɛ ŋa̱r nath ŋa̱r. Ŋän ci te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ŋa̱r raan ŋa̱r kɔn nuɔ̱ri diaal. Ta̱a̱ gua̱a̱mɛ kɛ ɣän bä waŋ nath ba lɛp. Ta̱a̱ gua̱a̱mɛ kɛ bä gua̱n tɛ̈r ba nyuɔ̱th kɔn ɣöö gua̱n tɛ̈r mi lätdɛ leŋu. Ci te kä company nɛn tin kɔn tin kua pay. Malɛ yɛn anɛ la lo̱ŋ kä ti diaal thil ram mi ciŋä mɛy pay. A cäŋ ci raan ben bä tɛkɛ, a tɛkɛ business dɛ mi kua ben, ba jɛ ben nɔŋ yɛ ciɛ ba advertise. Ka raan mi jiök go̱o̱rä payment. Kɛ ɣöö cä te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ business. Kä ŋän bä min kua preach rɛy tɛkɛ dee go̱o̱r nɔ do̱r rɔɔdɛ luäŋɛ. Mi tɛkɛ gat mi lät mi gɔaa ciɛ ŋä ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn dee ba raar kä Nuer community bɛ go̱o̱r wä jɛn bɛ campaign. Cä te thi̱n. Ti̱ti̱ cɛ kä ca̱a̱t ɛn gat ɛmɛ ɛn bul ɛmɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ cɔal kɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɛ mi lat kɛ dho̱l cɔal ŋɔm dɔaŋ kä ŋa̱t kä Uganda. Dho̱l cɔal ŋɔm dɔaŋ kä Uganda mëë ca kä joc kä gat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ci ɣɔw thil bul nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ mëë la pua̱t kɛ la ŋi̱i̱c na thi̱n. Cɛ jiɛn cɛ ŋa̱t kä company cɛ lɛp. Cɛ wä lɛp ala ɣöö bul mi la ra̱w kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Cɛ tekɛ group gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn ti lo̱k kɛ ŋɔm dɔaŋ ɛ kɛn. Ca ŋɔm dɔaŋ ca puɔ̱nydɛ ca muec kɛ ti kɔ̱kiɛn. The same same ɛ jɛn lat kɛ bä kä Nairobi. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä bɛ raar, bä bɛ nyɔk kɛ bä ba yiath rɛy. Banɛ rɔ kulɛ luäŋ wi̱ni. Mi la kɔn a lätdɛ mi ciek kɛ wänɛ ɣöö kɔn nuääri mi tëëkɛ mi la̱t kɛ raan mi dee kɔn kulɛ benefit kɔn nuääri. Banɛ rɔ̱dan wä ya̱rɛ i̱ kɛ ɣöö mi i̱ lo̱kä jɛ ram ɔ kɔn mɛn rɔ luäŋ wi̱ni. Kä mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn bia jɛ. Ca bi jɛ. Ɣɔn a kä luny kä puɔ̱ny. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ gaat lɔɔkä da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ca accuse. Ram ɛ liŋ yɛn ɛ ci jiɛɛn kä ŋa̱t kä puc ɛ kuäär lɔɔkä lakin jɛ yɛ kɛ riɛk. Jɛ yɛ kɛ riɛk ala ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ jɛ yɛ thi̱n bɛ bɛ la̱t ni pal lieth. An thilɛ yio̱w ti ca kam jɛ Salva Kiir Mayardit lo̱o̱. Mi ca moc kɛ yio̱w wä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Ciɛ ca moc kɛ yio̱w wä nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ɛ ŋa̱c kɛ riɛk ɛ tɛth thi̱n. Moc kɛ jɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö ben jɛn gua̱a̱r riɛkä. Tɛkɛ däman mi ci tɛɛk ciɛ ca nään rɛy köör ɛ dan ɛ ci tuɔɔk cäŋ i̱. Rɛy lɔɔkä. Ci kɔn diaal ɛ nɛn kä social media ram mi la mäthdɛ bɛ ŋa̱c kä bɛ liŋ. Däman ɛmɔ mëë cɛ li̱w gaatkɛ tekɛ kä Kenya cɛ jiɛɛn wɛ gua̱a̱th palä däman kɛ ɣöö ba däman wä da̱a̱k kɛnɛ gaatkɛ. Thilɛ yio̱w ti ca ka̱m kuäär lɔɔkä ɛ Salva Kiir Mayardit ti wɛ kɔw Lɔw. Thilɛ jɛ ɣä kac. Latdɛ ni ŋän pan kä mëë ba raar kɛ jɛ ɣöö cɛ ŋä ŋɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ciɛ ŋän kärɔa bɛ cop kä ŋämä. Mi wa̱a̱ jɛ wä duany piny ba wä kärɔa dädiɛn mi kui̱ Lɔw. Ba wä kärɔa dädiɛn kä kɔn ji̱ media mi kui̱ Lɔw dee raan wä bɛ raar kɛ jɛ bɛ lɛl ɛ jɛn ɛ kualɛ ben ŋä raar pan go̱o̱r ni wä ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ca liŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱n business ɛmɛ lät business. Dee wee wee kärɔa dädiɛn kä nɛy ti kɔn la kuaŋ ŋuan anɔnɔ kɛn dee Lɔw Nuer community dee kä wä jiɛc nhial kɛ mi thil kɛ kɛ. Thilɛ gaat lɔɔkä ti ci ben kä nɛy tin kɔn in latdɛ wee jɛn tɛk kɛ kua̱r da̱ŋ ŋuan ti ca lɛl kä Eastern kɔn. I don't believe him ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k. Jɛn tɛm mi lo̱o̱n jɛ ka̱n kua̱r a tɔ̱ kɛ guey in guey jɛ. Tɛm mi lo̱o̱n jɛ kä kua̱r tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r youth. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kua̱r youth. Kɛ youth kɛ nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ na association ni cikɛ ji̱ politic. Cikɛ MPs ni kä Eastern kɔn. Kɛ youth ti ŋi̱i̱c kɛn rɔɔdiɛn kɛ leadership kä gaŋ kɛn gaat kɔn kɛn kɛ jur. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä community ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kuäärä. Cäŋ ci nyal rueni, cäŋ ca rueni nyal ciekɛ mëë ti nɛy kä Nairobi ŋän ci kɔn kuäär youth kä Nairobi kä Lɔw Nuer community. Mëë ti nɛy kuäärä tëë diaal ɛ kɔn lɛ nɛy kɛ kuɔk kɛ concern kɛ ciëŋdan kɛ gaat kɔn kɛ tëkdan. Mi tɛkɛ gat mi ca yiɛn bi nɛy wä communities dan bakɛ nɛ kɔn jiök ɣöö go̱r nɛ yio̱w tɛkɛ ram mi ca yiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tɛkɛ nyam mi ca ruet kä dɔ̱ŋ dee na gaak ba no̱ŋ nɛy bi nɛy ba lat kɛ duɔ̱p cieŋ kɛ ganun. Ɛ kɛn ni tit kɔn lat kɛ kɛn kɛn ti ti ce̱tkɛ kɛn ci rɛ ta̱a̱n a la tekɛ cip kä ŋa̱t kä. Ti la tekɛ kɛ kua̱r tin kɔn kualɛ cɔl kua̱r bunamni rɛy dhuaaran. Tekɛ kɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ politician. Ɔn kä ŋän mi kuath thiec ni ŋän mɛ dan cä rɔ thiec kɛ jɛn question ɛmɛ before ka̱n ɛ bä raar. Cɛ wee kä jɛn pua̱nykiɛn ma kuakä lɛ jiɔk wiak kɔn na naŋ kɛ na wi̱ni. Kɛn caap tɔ kualɛ kɔt tɔ̱n tämɛ thilɛ ɣɔw mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan ni election ɛ lat kɛ kä South Sudan känɛ ni ben. Mi dɔ̱ŋ mi dee na kulɛ ben kä politic la ɣöö dee na ben i̱ dee raan na bɛ siasa bia kui̱dä. La thiec rɔɔdɛ wä jɛn kɛn i̱ ti kualɛ wee kuakä tɔ̱ naŋ kä wi̱ni kä kɛn pua̱nykiɛn ma la lar kä jɛ ci raan thiac yɔ kɛn gaat i̱ diaal tin kɛn duel gɔ̱rä thilɛ kɛ parties ti kualɛ guɔ̱rä kɛ ŋä kua̱r kɛn thiac kɛ wä kɛ wi̱ni. Thiac kɛ rɛy duel gɔ̱rä kui̱ university bikɛ ben kui̱ university in dɔ̱diɛn a jɛn gua̱n thiac kɛ thi̱n. Kä ŋa̱a̱n ni kɛn ni ɛn puɔ̱ny Salva Kiir Mayardit ni kualɛ nöŋ naath. Cɛ kɛ dee wä ŋi̱i̱c. Cɛ kɛ dee ŋi̱i̱c nɛy ti kɔn la thiac kɛ nɛy ti kɔn kulɛ tekɛ guɔ̱r. So ŋän ba raar kɛ ɣöö luɔ̱c jɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ mar kɔt kɔ̱kiɛn ɣöö tɛkɛ gat mi a wi̱el nä. Gat ɛmɔ mi wee wä kä ji̱ media dɔ̱diɛn kä media ni kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ la waŋ ŋuani anɔn thɛkɛn gua̱a̱m kän kɛn thar yɛn kɔn go̱r. Mi wee tekɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl yɛn ciɛ mar kɔn ciaŋ luee mi wee tekɛ ram mi wee wä jiök ɣöö nɛnɛ i̱ Lɔw Nueeri in te kä Nairobi ca kä bribe ciɛ ca kä kɔ. Ŋän bä bä raar kä bä ciötdɛ ba rebellion di̱t diaal kɔn ciaŋ jɔ nyandɛ wä cu ilat. Ba lat kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram ɛ dee community. Community mi ci cop kä community. Ɛ ci cop kä community. Ɛ ci ma puɔ̱ny ram kɛl. Ci mi jiɛ lat jɛ ram ɛ ro̱ŋ inɔ. Mi ci cop ɛ la ɣöö ji̱n ci wä rɛy community. Ci mi jiɛ ciɛ lat kɛ community ɛ jɛn ko̱n nyuurä ran kä jɛn gua̱a̱r mi dit gaŋ ni li̱w kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ nä kɔn. Ɛ jɛn ɛ dit ko̱r tɛr kɛ jɛ kɛ community ɛ jɛn gua̱a̱r mi cual kɛ gua̱a̱r cieŋädu. Dee kulɛ ŋuan ram mi ciɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱nydu ji̱ ram kɛl ɛmɔ. Mi keni community kɛɛliw keni ɛ kuɛth ɛ ci pek kɛ puɔ̱ny ram kɛl cɛ gɔaa wä bi na ŋa̱r kɛ community ni kɔn ca jiäkɛ. Kä ŋän ciɛ ŋa̱r ram kɛl kä nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. So dho̱l ɛmɛ cɛ rɛw cɛ kɛ la̱t ba nyɔk kɛ luɔ̱c yɛ again ci ji̱ ram pay ben. Cɛ ŋä kɔn jiö tëëkɛ bur cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ rak tɛn ɛn tämɛ jɛn gua̱a̱r lɔŋ ɛmän diaal thi̱n. December ya ca la̱t gat tɔ̱ŋ ya jama ca la̱t ŋäŋä ŋän nyandɛ wä ram mɔ ram mi tekä Nairobi. Mi go̱o̱r wä bɛ mi la̱t kɛ gaat kɔn bɛ dee kɛ wä jɛn thilɛ mi jiäk thi̱n. Ɛŋu mi jiäk thi̱n ɛ bul ɛmɔ mi gɛɛr ɣöö ŋi̱i̱c kɛn i̱ gaat kɔn. Ɛŋu mi jiäk thi̱n? Thilɛ mi jiäk thi̱n. I don't think wä cɛ kɛ registration mi no̱ŋ yio̱w rɛydɛ. Kä män ti la ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛ kɛn män in kɔn in da̱a̱k kɛ ciɛ ni kiɛn. Ca rɔ̱diɛn jiäk kɛ ŋa̱a̱dɛ la wä ŋa̱r kɛ kɛ män. Ba wur mi tekä Jubɛ ciɛ tekä America ba yɔ̱t kä ba jiɔ ciekdu tɛ gua̱a̱mɛnɛ. Kɛ ka̱a̱cni. Da̱k kɛ community, community cuanɛ jɛ gui̱i̱c da̱k. Mi tɛkɛ puɔ̱ny cin kɛ la da̱k go̱r la da̱k ŋo̱o̱k la da̱k la da̱k jɛn tämɛ. Ji̱n mɔ guiy ŋäk kɛ nyin tiel tiel yɛ nyin dua̱a̱m te rɛy buɔɔr mɔ bi la̱r kɛl. Ŋän ciɛ ŋä ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ ti jiɛɛkɛn. Ciɛ ŋä ram kɛl mi la jiɛc rɔm bɛ report. Cä te gua̱a̱th ɛmɛ kɔ jɛn bä nonsense bä kɛ report. No. Until a payment mi go̱o̱rä. Mi wi̱i̱ ŋɔ an polo kɛ ɣöö jɛn in tin diaal kɔn la ka̱a̱cniku tin kua ji̱ benefit kɛn. I̱ jɛn i̱ mi kɛ ɣöö ka̱n kɛ lɛl wer gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ. A cäŋ ba ŋä guiy ram kɛl. Ro̱ŋä kä jɛ. Thilɛ ŋa business mi latdä kä social media. Cäŋ guiy ŋa ram kɛl. Ro̱ŋä kä jɛ cä lɛ ni business kä page mɛmɛ nɛɛni jɛ mɔ. Thilɛ payment mi thi̱n kanɛ monetize. So ŋä latdä kɛ community mi ci pɛr area kä. Kä cuarɛ wäth na nyuɔn. Ɣän nɔmɔ jɛ nan go̱rä bä luɔc yɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ciɛ mar kä tɔkɔ kiɛ ruac yɛ lat kɛ pan ɛ kac. Gat lɔkä mi liŋ yɛn ɛ ci ben ɛ ci jiɛɛn gua̱a̱c jɛ yɛ thi̱n ɛ jɛ yɛ kɛ riɛkdɛ. Ba bä lan a pal gatdä mi ci tɛɛth mi latdä man. Ca pal ɛmɔ ca lat ɛn täämɛ ni ɛn jɛn mi ram mi ci dɔ̱ŋ cɛ jiɛɛn bɛ dɔ̱ŋ cɛ loc kä ŋa̱t kä Africa kä ŋa̱t kä Nairobi. Kä dhɔrɔ mɛ cɔal iŋa̱t i̱. Dɔ̱ŋ cɛ loc rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ duer bä ɣöö ram mi te kä Juba mi cɛ ben bɛ bä thuɔr kɛɛl kɛ ram mi te kä Nairobi. Kɔn community ni kɔn mɛn te na gua̱a̱r nan ci nɛy diaal cua politician ni ciɛ ma wec bi ji̱ kɛ diaal bikɛ cua politician ni. Wec bi ji̱ kɛ diaal cua politician banɛ cu thiec cap nɛy diaal bikɛ cua politician ni. Bi raan cua guic lɔ ɣän politician dueelu cia yi rɛy duel wi̱i̱ cia yi thaa duel wi̱i̱ thok duel. Ba nyin wec ba ku lat ŋa kä nyin community ba ku lat ŋa. Thil wec mɛ ji̱ kɛ diaal mi politics mi la ji̱ ka riäŋ gɔaa ni wä wee te wec tɛk kɛ ca. Mi ca ram ɔ ca nɛn cɛ ben cɛ cop rɛy Nairobi ca kɛ bi thur kɛɛl kɛnɛ ciɛ mani. Derɛ col wä ni wä jɛn ni bɛɛk kɛ no̱ŋ ni message thil pä. Ɛŋu cia thil kɛ pä yuɔm kɛ nɔɔk kɛ nɛmɛ. Kä nɛy tin diaal kɔn mi tekɛ gua̱n an tekɛ thi̱n ran an tekɛ interest dɛ. Dee ran wä gua̱a̱dɛ mi wee thi̱n mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ jɔɔc kä dee rɔɔdɛ wä laar. Mi ram mi ci wä tekɛ gua̱a̱mɛ cɛ wä thi̱n. So kɔn cuanɛ rɔ̱dan yɔ̱ŋ kä cuanɛ rɔ̱dan ŋa̱r ŋa̱r ŋän ciɛ ŋa̱r ram kɛl mi ŋa̱r na ŋa̱r. Cä na bi ŋa̱r ŋa̱r ma la yɛn anɛ la ba raar kä kɛn gaat run diaal kɔn la politician la ba raar kɔ jiön raan tim do̱r. Kä la ruacɛ kä ram mi nhɔkä mi ciŋä nɛn kiɛkä raan a gak kä jɛ lat a jɛ riet jiɛ na yɛ ram kä ŋa̱c jɛ tɛm dee la lat. Ŋa̱c jɛ ram a tɛm dee lat cä ruac kɛ rɛy kä mi kuäyä. Ŋa̱c jɛ ram a wä tɛk mi dee lat kä nyuɔ̱th ni jɛ ca ji̱ dap ruɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ji̱ leny a wur jäŋä min ku gaan muɔɔri kɛn ciɛ muɔɔri ku kɛ lɛ nä cɛ leny jɛ ni lat dee nɔmɔ. Gɔaa ni jɛn puc ɛ wä bi gaat ni na kɛ politician tin wä ba community ni ba kɛ ba ŋa̱r ŋa̱r. Ba future leaders tin kɔn ba gaat kulɛ jakä wä bi ka na run ba kɛ ben ŋa̱r ŋa̱r kɛ nyir. Ɛ nyir te dee thia̱a̱ŋ kam ni kɔn bia pi̱i̱th wi̱ni. Mi ci raar ɔ cu jɛn cɔr nɛ la wä jɛ la bɛ kɛ bɛ report bɛ kam naath mi tɛkɛ mi latkɛ kä niɛn tin diaal kɔn bä mi cikɛ pa̱a̱th ɛ ci ka ti gɔw ti te mi camɛ ti run dee riäŋ ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri. La cua jiɛc ran mi tëë kɛ ram mi ci company lɛ bi ni wä jälɛ kɛɛl kɛnɛ Salva an tämɛ nɛmɛ lɛl jɛ nɛ ba kam ni kɔn tekɛ media ba ciö na ŋa̱r ŋa̱r gɔaa ɣän nɔmɔ. Cɛ gɔaa jiäk ɛ ŋän ram kɛɛl kuɛ ŋä kɔn a ɣɔt kä kɛnɛ tɔ̱tɔ̱. Ti te kɛɛl kɛ yɛ. Mi jɛn a bia ŋä päl ciaŋ guur kɛ jɛ wiaa gua̱a̱ wiaa thi̱n ɔ la̱rä jɛ yiëë wä lɔcdɛ cɛ jiäk kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Ŋän ka̱n niɛn thiaŋ. La da ba raar. Kä mëë pen ŋä mëë jaŋä kä wänä la da go̱n wä dee jɛ ba la̱r jiɛn gat mɛ dee wä duec duec mi jiɛ dee yio̱w kɛ ja̱. Dee wä duec duec mi jiɛ community lɔkä kä community lɔkä la duec rɔ. Cäŋ ci jiääk ni ciek mi tɛm mi jiääk mi lätdɛ la jiɛc ŋuɛ̈ni tin cuarkɛ ŋuɛ̈ni te kɛɛl gaat ba wä duec. Ba jɛ ba duec ba duec ti cɔwdɛ tɛth thi̱n tɛɛk kɛ kɔn ɔmɔ kä Lɔw. Ni ɛmɛ ti ni kä Nairobi tɛɛk kɛ gaat ɛ rɔ rial kä kɛn mi tɛɛk kɛ cieŋ mi itiw mi ŋaar gaat tin kɔn cɔal a gaat duel gɔ̱rä tin te cieen mi ŋaar kä ŋaar la luɔk kɛ jɛ ni määth bi gaat jiɛn ba wä duec. Kä kän cɔw ran ran mɛ inaŋ kä thiec ji̱n la tɛɛk kɛ kɔn ɔmɔ kɔn community Lɔw kä. Ɛ mi te thi̱n ɛ mi te thi̱n kɛ ba̱ny ɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ dee duec duŋ thil lɔ ci di̱t Lɔw ŋä jiɔ nyan dɔ̱ cu yɛ post dee duec ba duec ni piny. Dee duec ba duec ni piny. Lo̱w ni ɣöö jɛn cɛ gaar tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nɛn jäl kɛ kɛɛl. Cuɛ kɛ yɛ ma cuɛ cu create cɛ mat mëëdan ɛ kɔn a lar tɛ bul cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi a la pua̱t kɛ nɛn tämɛ i̱ jɛn gua̱a̱r ruet kɛ män thi̱n. I̱ jɛn gua̱a̱r ruet kɛ män thi̱n ŋa̱r a kɛ community. Ba kɔn kulɛ luɔth a ŋa̱a̱ni. So nɛ mɛ la dee jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram a ba wä no̱o̱ŋ report ɛ jɛn puɔ̱ny ɛ lo̱ a jɛn. Jɛn puɔ̱ny ciɛn ɛmɛ ji̱ ram ruac kä media wä. Mi wi̱cɛ wä report ɛmɛ mɛ koc jɛn ɛn tämɛ mi cia ŋa̱c wä jɛn puɔ̱nydɛ cä kään. Ba wä kä radiɛn mi la ruac. Kɔn tharä kɔn yɛ go̱o̱r kɔn Nairobi tɛɛkɛ naath. Kä community ni kɔn kɛn diaal mar te kɔn kɛ mar rɛydɛ. Ŋän nyandɔɔ mɛ te mɛ tɛ ram mi dee la mäth kä Pangak mi tɛ mi ca nööŋ kɛ community Pangak. Dee bä raar kɛ jɛ dee raan bä jiö nɛ mɛ thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k. Mi ca ŋä jiö thuɔ̱k nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan dee kulɛ bä raar kɛ jɛ. Kɛ community dee ruac rɛydɛ. The same dhɔran bä kä Bentiu. Jɛn la lat kɛ ni ŋuan ni mi la ba raar kɛ nyin Bentiu la ba raar kɛ mi cɛ kɔn jɛl kɛ mi cɛ kɔn päm kä mi cia wä wiaa go̱l a yɛn a wä jɛ. Ca ŋä dap kɛ community Bentiu ba däŋ ŋä nyin Nuɔ̱ri. Mi ta̱a̱ ko̱r kɛ duŋ ko̱r Nuɔ̱ri bä yi̱ŋ ruac kɛ nyin Nuɔ̱ri diaal. The same bä kä Lat Jɔr State. Cä rɔ dee pär kɛ mä kayɛ kä duɔ̱ɔ̱r mä ka̱n thar a go̱o̱r. La wa̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r mä cä thar a cä go̱o̱r. Bä kɔn diaal advice kɔn i̱ diaal kɔn ruac kä social media wä kɔn rɛydan a kä gaat cɛ rɛydiɛn mɛ kɛ jealousy. Cikɛ pi̱i̱th ci hatred cɛ pi̱i̱th rɛydiɛn ala wä lo̱k kɛnɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri mi kän duɔ̱ɔ̱r kä raan dola dee jɛn bɛ go̱r wä jɛn bɛ raan wä ŋa̱r ŋa̱r. Kuan ti diaal kɔn ku kɔn report kuan kɛ ti tiɛn kɛ from today. Tɛkɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tia̱a̱ tɛkɛ nya̱a̱n kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti la go̱r kɛ jɛ ɣöö ba du kɔn nööŋ ŋɔaani kɛ ɣöö ba gat ɛmɔ ba campaign. Cuanɛ rɔ̱dan ma däk kä community. Lanɛ ala one community. Lanɛ ala one community. Mi tëëkä mi ca nööŋ ji̱ raan kɔn yɛ confirm mi niɛɛr ram mi ca ji̱ nööŋ ŋa̱t kä jɛ jɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Kɔ ji̱ ciɛ ji̱ tekɛ riɛk ɔ. Biɛ wä ji̱ rɛy ruacdɛ kɔ pɛli. Raan investigation mi lät jɛ la ŋi̱i̱c jɛ ram ɛ kɔlɔ ni jɛ nɛmɛ jɛn cɛ lat ciɛ kɛn ɛ la. La ŋi̱i̱c jɛ ni ruacdɛ, la ŋi̱i̱c jɛ ni ruacdɛ. Ɛ cäŋ bi bä ruac yɔt bi bä ruac kä mi ci ni ram ɔ dit yɛ yɔt kä. Lanɛ jɛ gaat cikɛ kac kä ti jiɛ. Kuɛ mi ɛ buɔth ciɛ lɛ ŋu ciɛ ŋu ci na yɔŋ ɛ cɛ yɛ ŋäc. Tin dee community kulɛ pi̱i̱th cuɛt kɛ kɛ piny. So ŋän ba raar kɛ jɛn mɛ ciek wän mɛ dɔ̱ŋ diɛn ɛn bä kulɛ lar yɛ la advice dee mɛ lar yɛ ɣöö nɛ. Ji̱ ram mi guiy ŋä gua̱a̱t ti̱ti̱ nɔ. Ruac mɛ ca kɔlan mɛ dan ɛ lar kɛ ni mɛ lar kɛ mi cɔal kɛ man Nuɔ̱ri. Cɛ jiɔ ŋän ta̱a̱ kä social media kɛ lat mi cɔal kɛ mi cɛ lat. Ɛ duundä mɛ bä lat ŋän. Jɛ lat mɛ cɛ cuuth wä bä lat. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣɔn ti diaal ti bikɛ ben piny one day bi raan wä lät gua̱a̱th mɛ dɔ̱diɛn ɛ bɛ lat ni mɛ gua̱a̱th mɛ bɛ lät kä do̱r thi̱n. Cɛ te kä social media ɣöö ɣän bä rɔɔdä mat kä nonsense te kɔn a lat kɛn ɛ kɔn ti ro̱ŋ kä ɣöö kɛn kueth kɛ naath ɛ kɛn ŋän ciɛ ŋän gua̱n kuethä. Mi tɛk kä raan ɔ mi cia gaak yɛn ɛ jɛ cuŋä no̱ŋ report ɛmɔ. Wiaa kä company Bol Brown. A lat Bol Brown ɛn ɛmɔ bia wä kä Bol Brown bia wä jiɔ Bol Brown ram mɛ ŋäŋä. A ram mi cɔal kɛn nɛ. Ciɛ community mɛ, community mi ci tɛn a jɛ tɛn a bia wä reporting. Bi la tha̱a̱n ɛn kɔn tɔ kɔkiɛn kɔn cia nɛn kɔ yɛn kɛ nyɛn guey kɔ kä social media. Please and please. Mi ti kɛ dun mi go̱o̱ri ba report mi la dun kamä dun yɛn raan ciɛ kɛ dun ciɛ kɛ ni cɔw ciɛ kɛ dun kueth mɛ dee community wä ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ ŋän gua̱ndɛ. Cuŋä yɔt telephone kä biŋä jiɔ nyandɛ wä ba nɛmɛ ba lɛn a ci dee ca bi lat, ca bi lat kä ji̱. Ca bi lat kä ji̱. Mi la yɛn a nɛn gua mɛ la cɔal kɛ kɛ news ti kɔn. Mɛ pal la cɔl yɛn kɛ news ɛ duŋ kä wä ci community cɔ complain ci di̱t diaal ci kɛn a lar ci kɛ liɛŋ. Ma bɛ tuɔɔk cäŋ kɛl ɔ. Mi tëëkä mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lät kä kɔn, kɔn Nuɔ̱ɔ̱r, kɔn do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn ɛ kɔ fight thi̱n kɔ tomorrow. Cɛn ɛ go̱o̱r ɣöö ba lat ɛmɛ ba päl. Cɛn ɛ go̱o̱r. Go̱o̱rɛ jɛ wä kɛ gua̱a̱th bi ben ɔ. Banɛ yi̱ŋ tekɛ mɛ banɛ lat kɛ kui̱ do̱ran. Kɛ ɣöö do̱r ɛ mi̱ŋ. Do̱r cɛ li̱ŋ. Cɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ba tekɛ ti nɛy te kɔn lat kɛ tɔ̱rɔ̱. A jɛ riet ɛmɛ kamɛ kɔn nɔmɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cuŋä yɔt ɛ kä biŋä jiɔ nyandɔw. Jaŋ ŋän ram mɛ cɛ tekɛ nɛmɛ nɛ kɔ ci ran ɛ bä cɛ gak kɛ ran la bɛ kɛ ŋa̱ mɛ cɛ nɛmɛ lɛl inɛ. Ni kä politician kɔn. Ni kä politician kɔn. Ba lar yɛ today ɣöö nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan mi la yɛn anɛ la wakä päl cä kɛ report. Ɛ kɛn te rɔɔk kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r nööŋ la wa investigation lan ŋän. Mi ci ŋän ɛn ka̱n dun ka̱n report jɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ nyiru kɛ ram ɔ. Tɛ mi go̱o̱ri ɣöö ba lar jɛ. Kɛ ɣöö ca ciöran kɛ kä social media ciɛ mi tɔc a jama. Tɛ kɛ nɛy ti ŋuan tɛ mi di̱t mi la yuth rɔ piny puɔ̱nydɛ. Mi nööŋ ciöran kä social media, biɛ nööŋ kä social media kɛ gua̱th da̱rɛ, biɛ nööŋ kä social media kɛ jɛn ram mi tɛɛr ni jɛ. Kä biɛ nööŋ kä social media kɛ thuɔ̱k ba ŋa̱c män ram mi tekɛ nyuur a kɛl wä namɔ la ŋa̱k a lät gua̱a̱k ɛ namɔ. Ci raan bi nööŋ kä social media kɛ ti la ka̱nydɛ ba yɔ̱th piny ɛ kɛn. Ti ni lat kɔn ti tiɛt jɛ gua̱a̱th te mi canɛ kac kä raan yɛn kän ni kɔn ti kɛl kɛ cell phone mi canɛ kac kä jɛ lo̱k kɔn la ja wa kuany. Ɛ ɣöö kɔn mi lat kɔn ɛ ti kɔn kɛ power mi bä raar thokdan mi lät kɔn ɛ mi kui̱ yɛn yɛn community. Liɛŋkɛ kɛn ti diaal kɔn ni kɛn siasin diaal gua̱a̱ŋ guic kɛ thi̱n jɛn gua̱a̱mɛ ɛ media. Media ciɛ mi thia̱k. Media ciɛ mi thia̱k cuarɛ jɛ naŋ ŋa̱rä. Ran i̱ ci la no̱o̱ŋ a ɣöö jɛn bi rɔɔd wä no̱o̱ŋ ti diaal ti barbar bi rɔɔd no̱o̱ŋ tɛ̈rä kɛ naath kɛ mi thiɛ luɔt. Gɔaa ni ɣöö bi gɛɛm kɛ ram mi näk do̱r. An ciɛ gɛɛm mi cɔal i̱ ɣöö bi käth in cɔal i̱ käth politic biɛ bäl. Tɛkɛ gua̱a̱m di ruac thi̱n. Mi ci wä wä too personal a ji̱ ram mi jiääk ro̱ŋ i̱ ɣöö dee naŋ kä kɔɔt a jɛ ram dee ji̱ thuu. Mi ci wä too personal ka mi dun yɛn raan thilɛ ti cɔal i̱ personal thing ti bi nööŋ kä social media. Bi ruac la ram mi good politician. Mi tɛkɛ mi ku claim kä ram ɔ bi ɛ lat ɛ lat duŋ wei. Ci bi wä too personal ci raan bi wä too far bi wä cuɔth kä ti ci dee lat thi̱n ci jɛn ganun dä. Ca kɔn a law rin wä den a kɛ den a ti jiɛ lat politician but tɛkɛ ti kɔn dee com thi̱n. So ŋän ba raar kä ruac yɛ thiaŋ. An cä ba apologize kä gaa lɔɔkä da̱rɛ wä ti̱ti̱ ko̱ ŋän. Duer ciɛ dun a thilɛ mɛ cä duer yɛ. The good thing ɣöö ɣän cua kɔn ŋa̱th ka̱n ŋa̱thdun. Ɣöö ŋa̱c yɛ gɔaa yɛn gaa da̱rɛ ŋa̱c yɛ ni gɔaa. Ŋa̱c yɛ ram mi te kä Nairobi kä ŋa̱c yɛ ram mi te kä Juba. Ŋa̱c yɛ jɛ. Ram mi ci nɛy kɔn te kɛɛl, nɛy te kɛɛl kuäärä mɛ ta̱a̱ thi̱n kä ŋa̱c kä East Africa kä Nairobi. Ci nɛy kɔn te kɛɛl ram mi naan te kä ŋa̱c yɛ gɔaa la lat ŋu. Kä ŋa̱c jɛ ciɛ politician. But ran community. Mi tɛk kɛ ram mi jɛ jɛ kä community mi kula politician ni community ca dee wä jani. Tɛ nɛ kiɛn ɛn kɛ na ci la jäl kɛ kɛɛl kɛ muɔ̱n muɔ̱n te ŋa̱c ɛ bä ni kä community lɔk ŋa̱c jɛ wä ŋa̱ mi dee jak. Ŋa̱c kɛ kɛn diaal kɛ na cin kɔn na kɛ lɔk kɛn ŋa̱c kɛ. Cɛ kɛ kui̱c. Cɛ kɛ kui̱c kɛ na cin na kɛ lɔk kɛn. Ɛ jɛn ɛ ka̱n ɛ biɛt kɛ jɛ thia̱a̱. So cuarɛ jɛ naŋ raar tɛkɛ mi tɛkɛ ni jɛ rɛydɛ. Ɛ ram mi ci la̱t ni ɣöö jɛn tɛkɛ nyakɛ nɛy ti. Dɔ̱ŋ tɛk mi cɛ lo̱k ka̱n kuäärä tɛkɛ Nairobi mi ciɛ dɔ̱ŋ tɛk mi lo̱k ka̱n kuäärä ni. Derɛ go̱r wä bɛ kä ŋa̱r ŋa̱r. But cɛ kɛ mi ŋa̱r ŋa̱r kä ŋä. Media ni kɔ̱kiɛn diaal bia cu tekɛ liɛŋ kä ŋä. Ɣöö mi wi̱i̱ bɛ raar bɛ ben kä yɛ bɛ i̱ jiö tɛmɛ tɛn cuɛ report, wi̱i̱ report ban tekɛ case kɔn ji̱. Ji̱ ram mɔ. Kɛ community dɔ̱ wä. Ɛ my community. Ba ŋa̱c ɛ gɔaa wä mi wä wä ruac ɛmɛ bɛ cop kä ji̱ bi wä tëë mi bi lat. Ɛ cäŋ kä ni ciöt ɛ mention ba ŋa̱c ɛ jɛn. Kɛ jɛn cɛ rɛ jiɛ mi̱th kɛ ciöt community. Kɔn Lɔw ciɛ Lɔw Nuer community. Politician diaal kɔn nak kɛ naath kɛ nɛy ti ca rɔ ŋuɔth thil pani wal. Dak nɛy tin kɔn ci bä loc rɛy kä Lɔw Nuer community tin te ruac thokdan ti jɔc. Ti nak kɛ naath kɛn dakɛ. Kɛn tɔ diaal tɔ̱ kɛ tëë ca rɔ ŋuɔth thil pani ni mɛ nyiny kɔn kɛ 2013. Tëë ci raan mɛ ni kuäärä nɛy tëë bä loc jɔw kɛ pay rɛw 2013. Gua̱a̱ nak kɛ kɔn thi̱n. Nɛy tëë ca bi cuarɛ i̱ wee, thil bä ti kɛ wä nɛnɛ ram mi jɛn i̱ bɛ lät kɛɛl kɛ ŋä. Bia rɔ report. Nɛy tëë kɔn wä rɛy kɛ pay rɛw. Ŋuan ni kɛn ɛn tämɛ kɛ kɛn i̱ kɔn i̱ thok kɛ do̱r a bä kɔ Lɔw. Dak nɛy ti ni̱ew ni ti pay wä rɛy. Kɛ kɛn gua̱th ɛ thia̱k ɛ ti dak kɛn. Mi tɛk kɛ ram mi ci wä rɛy mi̱th ɛ piny mi̱th ɛ kɛ jɔk ram ɛ te rɛy ni wän. Ŋa̱c jɛ nɔmɔ kä Lɔw Nuer community. So ruac mɛ jɛn an bek ŋa̱ raar yɛn ciɛ mar diaal kɔn la yɛn a guic plus go̱n naŋ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ŋa̱n ciɛ ŋa̱n gua̱n, ciɛ ŋa̱n gua̱n kuethä. Mi bi community ni bi kɛ kueth no. Mi tɛk kɛ mi lo̱k raan ɛ kä community dɛ ciɛ tɛk mi lo̱k kä politician du cuŋ no̱ŋ mi la kac i̱ dɔ̱ŋ ba bɛ lat ma la pal ni kä ma biɛ cuŋ a i̱ gɔaa kɔn i̱ ti ŋuan la yɛn a cop. Ma la bä bɛ kään ŋa̱ ca ciöt ŋa̱ ca i̱ no̱ŋ kä social media go̱ ca investigation ca wä lat. Because cä bä kac kä community ni ba ŋuam mi ka̱n a kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram ɛ ram mi lɛl mɔ. Mi ci ŋä nɛn cä raan mɛn cä ram ɔ ca ŋa̱c ni gɔaa. Ɣöö tëëkɛ ti cɛ lat. An dee jɛ dee ti diaal kɔn cɛ lat dee kɛ ka̱m raar la ka̱m kɛ raar mɔni dee jɛ expose bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ lat jɛ lat danɔ mi lat da. Jɛ lat danɔ mɔ. Cɛ bä bä raar kɛ bä na yar i̱ ci ŋa̱ŋ nɛmɛ lɛl inɛn wa mi ka̱n no. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk ŋän, cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk kä ŋä. Cɛ bi tuɔɔk kä ŋä. Bul nɛn a pua̱t kɛ kä Nairobi tɛɛkɛ gaat ti thi̱n. Ti ŋi̱i̱c kɛ nɔ rin kɛ culture ca bä bi lɔk kä ŋän. Mi tɛɛ mi jiɛk kɛ mi can gua thi̱n lɛl tɛn ji̱n kɛ car bä ji̱ ram ɔ. Tɛn kɛ car lɛl rɔ lemi mi community bɛ ben kä ji̱ thi̱n. Ko nyin community ni riaŋ na kɛn wan kɛ kä gak kɛn. Tɛ mi dee raan a lat. Palɛ ɣöö la nɛn yɛn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ci raan duun mi gɔaa lat bi ci wä tekɛ nyir kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn dee lat ji̱n kä lɔc duŋ nyin dhuk kɛnɛ car kɛ kɛ gööl. Ɛŋu la car kɛ ni ji̱ kä tëë thim car ila ji̱n. Bi ci wä teni ji̱n kɛ nyaw ala ɣöö gui̱ni jɛ ɣöö okay mi ci raan mɛ cɛŋ a leny ba ka̱m piny kä mi na piny bi kulɛ wä ni. Bia cu pek la wä juɔ̱cni ciɛ lɛ peace. Kä ma näk yɛn a kɛ ŋa̱k ŋa̱k baŋ tɛmɛ go̱r yɛn bia kulɛ jek wi̱n nɛy ma go̱r yɛn. Kä bia jek kɛ wä cärkun kɛ gööl. Bi ŋa̱k nɛmɛ nööŋ, bi ŋa̱k nɛmɛ nööŋ, bi do̱r kulɛ wä nhiam. A jɛn ta̱a̱ nɔmɔ mi la peace kɛ naath. Ci na la peace kɛ kun a destroy ni rɔ̱diɛn, kun a cuɔn ni rɔ̱diɛn piny. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ti nööŋ a raar. A kɛn kɔn ti nööŋ a raar. Ruac yɛ lat kɛ thiaŋ a kac. Lo̱k kɛn gɔaa ca picture ni kiɛn wä nɛn kɛɛl. Kä ram ɛ yɛn tɛ kä Jubɛ kä wä te ran kä Jubɛ. Cɛ lon wä ran a i̱ ɣöö kä lon wä ran i̱ ran Salva. Nɛ diaal kɔn te kä Jubɛ kɛ Junubin. Tɛ kɛ Junubin mi nyuur mi lät kɛ NGO. Nyuur ɛ kɛ wä South Sudanese. Tɛ kɛ Junubin mi nyuur mi ci ŋuan kɛ ciaŋ dhor kɔkiɛn. Cɛ wä nyuur dhɔrɛ ɛ South Sudanese. Tɛ kɛ ram mi thil party tɛ mi nyuur ni rɛy wec kä Junub Sudan. Sorry, ca ŋa yɔ telephone. Ci raan a bi cu guiy ɣöö jɛn kɛ nɛy tin jiäkdɛ kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn jiäkɛ. Jiäkɛ. Ɣän bä rɔɔdä ku ga̱r raar a jɛn an no̱o̱ŋ raar nɔmɔ kä jɛn a luɔc jɔk kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ŋän ca ŋa jiö di̱t i̱ ɣöö nyan dɔk rɛy ci nɛ ko̱ ŋä la ŋa guɛc kɛn iti di̱t. Ca ŋa yɔt kä community, ca ŋa jiö cu jɛ expose. Kɛ wi̱c jɛ expose bi gaat bä gaak kärɔɔdiɛn. Lakin ma wee tekɛ ma wa wä liŋ kä kɔn i̱ ji̱ media rɛ kɔ̱kiɛn ɛ liŋ ɛn kä Bol Brown. Ba bä raar kä ba bä lar ɣöö jɛn ŋa̱k ba ŋa̱c ɣöö ji̱n. Til nyin ba ŋa̱c ɣöö ji̱n. Lar ji̱n i̱ gɔaa ba ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛn ni mɛ wä bɛ raar kɛ ciöt community lɔɔkä. Gua̱a̱ bɛ bä raar thi̱n ɔ. Ɛn ni mɛ bɛ raar kɛ ciöt community lɔɔkä. Whether wi̱i̱ ɛ ka̱m ram mi ciek kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown ba ŋa̱c ɣöö ji̱n ba bä raar. An bä ciötdä bä la̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔ bä yio̱w ku go̱o̱r dhaatu ba ji̱ duäc. Bä yio̱w ku go̱o̱r ba ji̱ duäc. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Ani thank you so much, ciɛ mar bä rɔɔdä ga̱r raar kun ma la te kɛɛl kɛ yɛ diaal puɔth kä yɛ diaal gaŋ. Bye for now.